Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву историн Ӏилманийн кандидат, доцент, Россин ислам университетан ректор гӀоьнча Сулумов Зеламха. Зеламха, марша вогӀийла хьо. Баркалла хьо кхайкхича хан карийна программе дакъалаца ларна. Ларам ца нисделла хьо кхайкхар. Хууш ма-хиллара, хӀара юккъе даьлла дӀадоьдуш долу шо вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана нохчийн халкъан историн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Хьо, Зеламха, историн Ӏилманийн кандидат ву, билгалдаккха деза, историн хьарамехь яккхий гӀулчаш йохуш дӀавоьдуш ву хьо. Оцу хьокъехь сан хаттар кхоллало. Хьоьга хетча, бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна нохчийн халкъан историн мехаллаш тӀе тидам бахийтар? И хаттар, бакъдерг аьлча, доккха хаттар ду иза. Лерамечу Рамзан-Хьаьжас оцу хаттарна тӀе тидам бахийтар сан хетарехь, хӀун ду хьуна аьлча, вайн къоман тарихехь шортта билгалдахаза дисина хаттарш ду. И хаттарш билгалдаьхна, оцу тӀехь таллам бина, уьш дӀа а нисдина, цхьана харжа дерзийча, къоман йоккхахилла йолу истори, тарих гучуяла герга яр-кх, там бар-кх аьлла, оцу Ӏалашонца дина хир ду аьлла тарлуш ду-кх вайна иза. Масала, 1942-чу шарахь, вайна ма-хаъара, 23-чу февралехь нохчийн къам, кхидолу къаьмнаш санна, арадехира-кх. Арадаьхначул тӀаьхьа цхьа а тайпана бахьана а доцуш, тӀаккха тӀегӀертийла а йоцуш, цхьанне а агӀор, 13 шо хан-зама арахьа а яьккхина, цхьа Делан болх лелла, Делан къинхетамца и къаьмнаш цӀа дирзира. ЦӀа дирзинчул тӀаьхьа нохчийн къам оцу юкъахь долуш, юха кога метта хӀотта гӀерташ, шортта хан дӀаяьхьира цара. Делахь а хӀоттийна хилла долу бахьана хӀун дара хьуна аьлча, вайна, вай арахьа тӀегӀоьртина болчу бӀона, фашистский импери ду-кх иза, цаьрца пособничество йина аьлла, цаьрца гергарлонаш лелийна аьлла, оцу бахьанаца вай арадаьхна бохуш дуккха а зама тӀехь хьаеара вайна. ТӀаккха вайна хаьа, вай Ӏилманчаша, Абазатов, Филькин, тӀаккха Муса, Мовсар Ибрагимов, юха Хатуев, тӀаккха оцу вай Ӏилманчаша бина хилла болуш болу болх бахьанехь, оцу Ӏилман некъахь. Цул совнаха кхо указ делира, кхо указ. Хьалхарниг, 57-й год, вайна хууш ду, восстановление ЧССР яри. ШолгӀаниг 89-й дара, кхоалгӀаниг 90-й год дара. Оцу кхаа указехь нохчийн къам бехк бац, нохчийн къам кхидолу къаьмнаш санна шайн юридически бакъо йолуш пачхьалкхехь даха йиш йолуш ду, дехар ду аьлла, цара вайна тӀера и ярлык, искусственно навешанный ярлык олу-кх иза, и дӀа а йоккхуш, вайна даха бакъо елира. Делахь а оцу Ӏилманчаша бина хилла болуш болчу балха тӀе доьзна дара иза. Владимир Владимирович Путинца указ доккху, вай дехаш долчу Соьлжа-ГӀалина город воинской славы звание луш. Бахьана хӀун дара хьуна аьлча, сан хетарехь, оцу Ӏилманчаша бина хилла болу болх бахьанехь оцу заманахь, цул совнаха вай карарчу хенахь, вай махкахь долуш долчу Ӏедало дуккха а къахьегар бахьана долуш оцу хьокъехь. ТӀаккха оьрсийн маттахь аьлча, Ахьмад-Хьаьжин дешнаш дара-кх: «Пусть восторжествует справедливость», олуш. И бакъо тӀеялар бахьана долуш, Делан къинхетамца вай шахьарна и звание елира. ТӀаккха дуккха а шахьарш еллера и звание. Вай шахьара, вайна ма-хаъара, хӀокху тӀаьхьарчу масийтта бӀе чохь, ша кхоллаелчхьана, 1870-чу шарахь дуьйна масийттаза ягайна, хӀаллакйина, Ӏовжийна, вай хӀокху шахьарна ца хуьлуш хӀума дисина дан а дац. И хьал шена хӀоьттина йолу хӀара шахьара и звание ца луш латтош яра, делахь и бахьана хьалха а даьлла, цул совнаха Рамзан-Хьаьжас и тидам тӀебахийтар бахьана долуш, оцу балхана вай Ӏилманчаша и болх тӀебахийтар бахьана долуш, тахана вай иштта хӀокху тайпа шахьарахь дехаш ду. Иштта и белхаш цхьана хӀуманна цхьа Ӏалашо йолуш дӀабоьлхуш бу аьлла хета суна. Бакъалла ма боккха хилам бара Соьлжа-ГӀалина и сийлахь йоккха цӀе ялар. Нийса билгалдаьккхира ахь, Зелим. Дуьнен чохь массо а хенахь тоьлла лаьтташ яц харцо а, хало а. Делан къинхетамца и боккха болх нохчийн Ӏилманчаша дӀабахьар бахьана долуш, и еза йоккха сийлахь цӀе елира-кх вай шахьарна. Зелим, кхузахь сан хаттар кхоллало хьуна. ДӀадахана долу шо а дара-кх мехкан дас нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна. ХӀинца хӀара шо нохчийн халкъан историн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Оцу хьокъехь ша дерг дийцам вайна хӀара цхьа программа, 10 программа а тоьар яц, цхьа жимма оцу хьокъехь шаьш беш болу болх бовзийта тхуна. ДӀадаханчу долуш долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла билгалдаьккхира вайна. И хаттар билггал бакъдолуш, чӀогӀа говза хӀоттийна хаттар дара иза, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, вай иццо вешан къамеле хьахадира иза, хӀора шо цхьана хӀуманна билгалдаьккхина хилчи, оцу билгалдаьккхина долчу хӀуманна Ӏалашо кхача атта хуьлу дела, гӀулчаш яха атта хуьлу дела билгалдоккхуш ду аьлла хеттарло-кх вайна иза. Масала, оцу хьокъехь цхьа хаза дийцар хьахор дара аса. И дийцар суна дийцинарг вара Джамлай Бугаев. ТӀаккха общественник ву иза, предприниматель ву иза, вайн махкал арахьа вевзаш ву иза. ТӀаккха цо шена Умхаев Хьамзат, вайн дика вевзаш ву, Институт развития образования куьйгалхо лаьттира иза цхьа кӀеззиг йолчу хан чохь. ТӀаккха оцу хан чохь ша чӀогӀа дика стаг ву, дика Ӏилманча а ву. Цо дийцира аьлла дуьйцу-кх и суна. Вайх цхьа дакъа лоруш ду-кх Панкисский ущельехь, Ахметовский районехь, Грузияхь бехаш болу кистинаш. ТӀаккха иштта вайх цхьа дакъа лоруш ду цигахь Ӏаш болу бацой, иштта вай вежарий лоруш бу гӀалгӀай. ТӀаккха оцу кистинаш болчохь, оцу шеран чохь, оцу заман чохь, шолгӀачу классехь нахчийн мотт хьеха бакъо елла аьлла. Нахчийн мотт хьеха бакъо елла аьлла гуьржийн правительствоно, Ӏедало. Цига хабар деана бара вай долче. Шайна иштта литература а яхьаш, жайнаш дахьаш догӀур дацара шу аьлла совгӀатана. ТӀаккха цунах кхаъ хилла, дера догӀур ду аьлла, Умхаев Хьамзат куьйгаллехь а волуш, уьш цхьаьна а кхетта, цига боьлху. Цига бахча, цигахьа дӀайоьдуша, йоккха мероприятие яра шайн бах, боккха гулам бара шайн бах. Оцу гуламехь дакъа лоцуша, председатель Академии наук Грузии вара бах, вай президент ву церан председатель хилла-кх. Оцу гуламехьа оцу председатель Академии науко билгалдаьккхира бах иза. 1960 шерашкахьа вайх цхьа дакъа долу бацоша шайн дуьненан хьолехь долуш долу даьхни ша дерриг дӀа а доьхкина, шайн тӀекхуьуш долу чкъор, шайн тӀекхуьуш долу чкъор ша дерриг деша дахийтира бах цара. Керарчу хенахь, и къамел деш йолчу керарчу хенахьа, 2018-чу шарахьа, 70-80% оцу академический состав юкъахьа, Академии наук чохь болх беш болу нах ша берг бацо бу бах цо. Жолан 60 шо, 70 шо бен хан яьлла а яц. Цара и капсула эр ду-кх, и заложить яр бахьана долуш, йиллар бахьана долуш, керарчу хенахьа церан шортта Ӏелам нах баьржина. Цо хӀун гойту аьлчи, Ӏилманца бен пачхьалкхан а, къоман а кхане ца хилар гайта-кх цо. Нахчийн мотт оьшуш хилар билгалдоккху цо, и нахчийн мотт ца хилча, къам доций хаьа вайна, къам ца хилча, муьлхха истори, тӀаккха пачхьалкх йоций вайна хууш ду. Цундела вай лерамечу куьйгалхочо шена и хӀумаш довзаре терра, шен гондахь хӀума хууш болу нах хилле терра, нахчийн меттан шо а билгалдаьккхина. ТӀаккха цул совнаха къоман истори ларъе еза вай, оцу хьокъехь шортта болх бан а беза вай аьлла, тӀаккха историн леррина и шо а билгалдаьккхина-кх вайна. Дела реза хуьлда царна массарна а. Тахана вайн бӀаьрго гуш ду-кх, и ала йиш ю вайн, хӀокху дуккха а шерашкахь ирчу хьолехь лаьттина йолу вай бӀаьвнаш юха меттахӀиттош ю-кх, уьш хиллачохь кхин керланаш ю еш. Иза а ма ду шен къоман истори езар, иза Ӏалашъяр. Бакъалла ойла кхоллало-кх хьан, ма хьекъале хилла-кх вай дай, ма гена хьуьйсуш хилла-кх уьш, хӀинца мел дика йина хилла уьш Делан-м, 100 шо даьлча лаьтташ ю-кх уьш цхьаерш. Макка, и хаттар, бакъдерг аьлча, оцу хӀуманна ойла еш дукха со, хьастагӀа цхьа кӀира хьалха Дагестане кхаьчна тхо. ТӀаккха вайна Кавказехь вийцаре вуьйцуш хезна волу имам Шамил. ТӀаккха йийсар хилла меттиг, Гуниб крепосте, Ахульго крепосте, цул тӀаьхьа юха ГӀалгӀай махка территори тӀе Джайрахский районехь хьа. Оцу бӀаьвнашка хьуьйсуш ванах, хӀокху лаьмнаш тӀе хьала а бевлла. ХӀокху лаьмнийн буьххьехь хӀара бӀаьвнаш еш, хӀара дахар дӀанисдан гӀерташ ма къахьегна хилла-кх оцу вай дайша, ма къахьегна хилла-кх оцу наха. Шаьш доггах Делах тешаш ца хилча, шаьш доггах къоман истори ларъяран дуьхьа бохкуш ца хилча, шаьш доггах и къам лардан гӀерташ ца хилча, и болх лелийна хир бацара аьлла тешна ду-кх вай церах. Дуккха а къаьмнаш дан ма ду, хаа ма хаьа вайна. Вай я бӀаьвнаш чохь Ӏаш болчу хенахь, лаьттах тоьллинаш Ӏийна нах ма бу шортта. Цул совнаха тахана нах буьллу-кх вайна. Шу истори яа яц, шу истори хилла а яц, тӀаккха шу цхьанхьара тӀедаьхкина нах ду, шу тӀелицна нах ду, шу мохк хӀара мохк бац, шу оккхара дӀадовла деза бохуш. Оцо хаийта-кх вайна, и культурное наследие бохуш дерг вайца доьзна дуй, вайх цхьа дакъа дуй, и ларъярхьама тахана Ӏедало беш боккха болх бу-кх тахана. Масала, Галанчожский район хьалоцура вай, цигахьа кхузза диаза хилла со, хӀинца мел хаза тайна дӀахӀоттийна иза. Ма дукха хӀума ду цигахь. Адамо бӀаьрго хьа а лоцур долуш, хьалаьцча цуьнах синтем хир болуш, ма дукха хӀумаш ду цигахь. ТӀаккха иштта вай и меттигаш дӀатаеш хилча, культурное достояние, наследие вай иза билгал а йоккхуш, вай кегийчу тӀекхуьуш долчу чкъурана и гайта а гайташ, хӀара вай къоман истори цуьнца йоьзна хаийтуш вай болх бичи, цунах боккха кхиам хир бу аьлла хета-кх вайна, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, цу тӀехь цхьа а шеко яц, сан хӀара хаттар кхоллало хьуна. ХӀинца вайн истори бух даларехь, иза кхиорехь, вайн тоделларг хӀун ду, хӀун кхиамаш бу вайн историкийн, хӀун хийцамаш бу? И хаттар вай кхин хьалха билгал ма-даххара, кхидолу хаттарш санна чӀогӀа коьрта хаттар ду иза. Таханлерчу хьолехьа, тахана санна паргӀато и вай къоман истори Ӏамо цӀа еана а юй те аьлла, хьалахӀоьттина-кх вайна. Вайна и гуш ду. Цхьа жимма а са гуш волчу стагана, ойла еш волчу стагана, тӀаккха хӀума хезаш волчу стагана массо а меттахьа хьагур долуш хӀума ду-кх и ша дерриг. Ара а девлла, вай дӀа ма дуьйладеллехь. ТӀаккха карарчу хенахьа вай кафедрехьа, со Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь кафедрехь доцент ву, тӀаккха Ибрагимов Мовсар заведующий кафедрой ву тхан. Оцу кафедрехьа оха беш дуккха а белхаш бу. Масала, хӀинца тӀаьхьарий цхьа проект яра тхан, чӀогӀа йоккха проект ю иза. Цунна кечъеш цхьа монографи ю тхан. Арахьарчу къаьмнех болчу представительш эр ду-кх иза, русскоязычный представительш бу дукхахберш ша берриг. ТӀолгӀа бешаршкахь, 70-чу шерашкахь, цара вай къоман юккъе биъна хилла болуш пайда, и пайда хӀун бара хьуна аьлчи, Ӏилма даржорехь, образование яржорехь. Оцу хьокъехьа цара бина хилла болу болх чӀогӀа боккха болх бара иза, и нах вай махка хьа а лелаш, вай махкахь дӀа а тарлуш. Шайна цкъа а тӀе а йогӀур ю те аьлла хеташ йолу халчу условишкахь и белхаш беш, вай къоман истори айа гӀерташ, грамотность айа гӀерташ, тӀаккха цуьнца йоьзна ма ю культура, иштта дуккха а белхаш бира оцу наха. Оцу хьокъехьа, делахьа, монографи язйийр яра вай, церан вклад гучуйоккхуш, цара бина болуш болу болх гучубоккхуш монографи йийр яра вай аьлла, иштта и белхаш беш хьадогӀуш ду тхо. Цхьа кхо шо хьалха дара, кхо шо хьалха. Вайна Грузин махкара хаам хиллера, делахьа шу кегий нах вай долчу деша баьхкичи, шайна боккха йохкам хир бара, тӀаккха аьтту хир бара аьлла. Тбилисский государственный университет ю иза, цигахьа институт кавказоведения олуш ю, церан директор института Цира Барамидзе яра. Профессор йолуш, нохчийн къомах чӀогӀа дог лозуш ю иза, тӀаккха нохчийн бераш чӀогӀа Ӏуналла деш зуда а ю иза, йоккха Ӏилманча а ю иза, кавказовед ю иза. Цо иштта и хабар даийтина, леха дуьйлало-кх вай тӀаккха, делахь, хӀокху шина университетехь цига вахийта стаг хир вацара те аьлла. Бакъ ма ду хьуна иза, пхиъ-вара, ялх-вара стаг карий хала аьтта шина университетехь исторический факультеташ чохь. ТӀаккха и нах цига деша бахийтур бара аьлла тохаделчи, 2019-чу шарахьа июнь баттахь вай юкъаметтиг Грузица галъяьлла, и проект юьйхи тхан, и нах хӀунда уьйзуш бара хьуна аьлла хаттар хӀоттийчи, масала, вай 2018-чу шарахьа Ӏедало йина правительственная комиссия ю-кх, Рамзан-Хьаьжа коьртехь а волуш. Оцу комиссехьа вай къоман истори таллам беш, тӀехь болх беш бахкаш дуккха а нах бу. Царна Гуьржийн махкахьа 10-чу бӀешерашкахь йоьзна истори карайо-кх царна. Иза ширачу Грузин гуьржийн маттахь ю иза. Амма и ширачу гуьржийн маттара сехьа яккха говзанчаш беза, гочдархой беза, бац вай уьш, мотт хууш нах бац. ТӀаккха пхелагӀа, ялхалгӀа бӀешерашкахьа хилла йолу истори билгалйоккху Арменехь. Уьш ширачу эрмалойн маттахь ю. Архивный документаш эр ду-кх вай иза. Ас тӀехь болх бан нах бац. Делахь хӀокху Гуьржийн махка нах бахийтича, шина шарахь бен къахьега дезаш дацара, шина шарахь цара къахьегчи, белхалой хир бара-кх вайна. ТӀаккха говзанчаш хир бара-кх вайна, филологаш хир бара-кх вайна, специалисташ хир бара-кх аьлла, оцу хӀуманца тохаделлера тхан, и гӀуллакх галдаьлла, диси тхан, вай и нах кхио хӀунда гӀерташ дара хьуна аьлча, вай и документаш хьаэцнарх специалисто аьлла, цхьа говзанчо аьлла, цхьана стаге и болх дӀабаларх, вайна ма-хетта бийр бац-кх цо иза. Ткъа вай къам вай тоьлуш ду бохуш хилча, говза къам ду бохуш хилча, лекхарчу тӀегӀан тӀехь культура йолуш къам ду бохуш хилча, вай цигахь дуьйш нах хила безар-кх аьлла, оцу мангах дог лезна дахкаш дара вай, хӀинца карарчу хенахь, юха вайша юкъаметтиг таялла аьлла хезна. Цхьа бутт герга хьалха кхин цхьаъ жима стаг ваьллера вайна, цига вахийта аьтто хир бацара те аьлла. Вай цаьрца юкъаметтиг хӀинца юха дӀанисъян гӀерташ дахкаш ду. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, сатуьйсу-кх вай и цига гӀург хиларх, тӀаккха цара цигахь вай гучудевлла хила долу оцу документашца болх беш, вай къоман истори тӀехь болх беш, и къоман истори юха кога меттахӀотто яц те аьлла, Дала мукъалахь. Кхин хьалха вай Ӏилманчаша бина хила болуш болчу белхан тӀе цара а тӀе болх бичи, кхоччуш и, тӀаккха и сурт дӀахӀуттур дара-кх вай аьлла, тешна ду-кх вай. Дела, чӀогӀа мехала болх бо иза. Баккъалла а хӀинца суна хӀоразза а билгалдаккха лууш ду-кх иза. Ма доккха хӀума ду и. Нохчийн Ӏилманча нохчийн къоман истори язъяр. Цара цу тӀехь таллам бар. Мел мехала хӀума ду, ахь билгал ма-даккхара. Цара доггах язйийр ю иза, шадерг доггах толлур ду цара и. Зелим, кхин цхьа хӀума ду суна билгалдаккха лууш, хӀинца ахь хьахийрах, оцу 70-гӀа шерашкахь вай махках болх бина кхечу къоман векалш эр ду-кх вай. Вайн массарна а дагадогӀу, кхин сан чкъурана дагадогӀу, соьл баккхийчарна дагадогӀу, Зелим, школашкахь и предметаш луш болу хьехархой тоьуш ца хиларх, къаьсттина ингалс мотт, кхечу къаьмнийн меттанаш эр ду-кх вай, физика, хими, иштта оцу предметаш. Ахь билгал ма-даккхара, доггах кхин социальный хьелаш ма дацара, лома ярташкахь хӀун хьелаш хир дара. Царна и баркалла ала догӀу-кх, баккъалла и нохчийн къоман и бераш кхиорехь цара юкъадиллинарг доккха дакъа ду-кх. Зелим, аса программа йолуш билгалдаьккхира, хьо Россин ислам университетехь ректор гӀоьнча ву. Цигахь Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь историн кафедрехь болх беш ву хьо. Шун хьалха берш студенташ бу-кх. Уьш вайн къоман кхане ю. Суна схьахетарехь, шен къоман истори йовзаро, Ӏамаро санна, шен даймахке безам кхуллуш хӀумма а дац-кх. ХӀинца оцу студенташна хаарш даларал сов, цаьрца кхетош, кхиор болх дӀабахьа лардойша. Делахь, вайн Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь, масала, вайна вевзаш волчу, гӀараваьлла волчу Байханов Исмаил санна, терго ян гӀайттина воллуш, оцу студенташа дуьйшур дацара те бохуш, цара Ӏилма хьаоьцур дацара те бохуш, и болх цӀенна бан гӀерташ, иштта вай исламский университет ректор ву Ибрахим-Хьаьжа. Вайн ма-хаъара, 2009-чу шарахь Рамзан-Хьаьжца, вай лерамечу куьйгалхочо, тӀаккха тешам а белла, иштта оцу университетан ректор хила везара хьо аьлла, иштта дӀахӀоттийна иза. Цул тӀаьхьа таханлерчу хьолехь хӀинца сентябрь баттахь 15 шо хан ю тхан кхочуш, тӀаккха цунна леррина беш шорта белхаш бу дӀахьош. Карарчу хенахь 500 герга студент араваьлла тхан оцу чуьра. ЧӀогӀа мехала хӀун ду хьуна аьлча, и арабевлла болу студенташа тхан пачхьалкхехь Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, тӀаккха и школашкахь директор гӀоьнча болх бан бакъо елла болх беш бу уьш. Уьш тахана болх беш бу шайн алапа оьцуш, шайна Ӏамийна долу Ӏилма вай тӀаьхьахуьуш долу чкъурана дӀа а хьоьхуш, церах адамаш дан гӀерташ, уьш кога хӀитто гӀерташ къахьоьгуш бу уьш. Тхан университетехь, Делан къинхетамца, оха и шайн шарӀан Ӏилма хьаэцчи, цуьнан царна юххе хӀоттийна теологин Ӏилма а хилча, светский направление ю иза, государственное направление ю иза, подготовка. Иза а хилча, пайде хир дара кхара. ТӀаккха шайн шарӀан Ӏилма диплом легализовать деш эр ду-кх иза. ТӀаккха Ӏедал барамехь тӀечӀагӀдеш, Ӏедал барамехь болх бан бакъо хир йолуш долу документ, тӀаккха дика хир дара-кх аьлла, и теологи юкъа а яьккхина, цуьнца болх беш ду тхо. ХӀинца карарчу хенахь, тӀаккха Ӏабдурахьман-Хьаьжин омранца дӀахьош болх бу оха цигахь аккредитаци яккха гӀерташ оцу направленина. Тхо хӀинццалца, таханлерчу дийне хьакхаччалца, Пятигорский госуниверситетаца юкъаметтиг йолуш, партнёрские отношенеш йолуш, тхан студенташ йоьалгӀачу курсехь цига хьала ма-бевллехь, цига дехьа а бахий, цигахь шайн защита, шайн церан дипломаш хьаоьцуш лелаш бу. Дала мукъалахь, хӀокху шарахь дуьйна дӀа, иншааллахӀ, сатесна ду-кх тхо, Дала мукъалахь, тхайн ницкъ кхочу барамехь болх беш дахкаш а ду тхо. И аккредитаци оха хӀинца яьккхинчул тӀаьхьа вай студенташ, вай цӀахь болуш, вай я пачхьалкх юкъаметтахь, вай регион юкъаметтахь йоккха хилла йолчу университет чохь и дипломаш хьаоьцуш, вай тӀекхууш долу чкъор болх бийриг хиларх, тӀаккха уьш вай къомана, тӀаккха вай пачхьалкхана пайде хиларх тешна ду-кх вай. Дела реза хуьлда Рамзан-Хьаьжина, и пурба делла хилла волчу, тӀаккха тахана карарчу хьолехьа, и аьтто а бина, е ма яц и университеташ. Вай махкахьа, вай пачхьалкхехь 12, 13 бен а яц, церах тоьлларг вайниг ю ала мегар ду Нохчийчоь дег юккъахь, уггар хазачу меттахь, вай шахьар юкъа меттахь, вайна везаш волчу, вевзаш волчу, тӀаккха вай дегне лор волчу Илсхан-Юртара Хьаьжин цӀарах йолуш. Бакъалла, Зелим, оцу Россин ислам университете веача цхьа боккха синтем хуьлу хьуна, цхьа хӀора стеган цхьа шен син мехаллаш хуьлу, цхьа хазахетар, цхьа воккхавер хуьлу оцу чоьхьа ваьлча, иштта цхьа ийманехь студенташ бу оцу чохь. Иштта ойла кхоллало хьан оцу чоьхьа. Шеко яц, шеко яц. Ас хӀоразза а Дала Ӏилманга, ийманехь совдохийла вай ша дерриг, Делан хетам бу уьш болуш. Ас хӀоразза а билгалдоккхуш ду-кх и шу Ӏилманехь къахьоьгуш долу нах суна чӀогӀа ирсе хета, хӀунда хета а билгалдоккхур ду ас. ХӀинца оцу лакхарчу учебный заведенешка студенташ шайн цхьа корматалла караерзо боху, Зелим. Шайн ницкъ ца кхоош, шайн хан ца кхоош, цаьрца болх боккхуш, церан и корматалла лакхаяккхарехь. Бакъалла, аса-м тахана сайн университетехь хилла хьехархой баркаллица дагалоьцу-кх ас, царна хьакъ ду иза, иштта уьш дагалецар. Цуьнца сан хаттар кхоллало, Зелим, муха нисъеллера ахьа хьайн дахарехь, дахар некъ харжар, хӀинца истори харжар. Со тешаме вай лараме телехьовсархошна луур дара хьан жима даймохк бовза, хьо кхиъна доьзал бовза. Хьол хьалха, Зелим, шун доьзалехь хиллерий Ӏилманчаш, хьехархой? Хьан жима, хьо кхиъна доьзал уггар бовзийтахьа тхуна. Макка, и хаттар цкъа а бакъдерг аьлча, соьга делла дацара цхьаммий. Делахь билггал бакъдолуш, тхан доьзалехьа Ӏилманчаш хилла бац. Тхо иштта цхьа Далла Ӏамал еш, гӀилла межарг а боккхуш, хене довла гӀиртинчарах ду-кх вай, юккъера хьалаьцча, тӀаккха доьзалех вай махкахь хилла болчу оцу доьзалех ду-кх вай. ТӀаккха тайпана тхо гуьнара ду Веденский кӀоштара. ТӀаккха 1991-чу шарахьа тхан дас тхан доьзал Наурский районе, хӀинца йолчу Ульяновское олучу юьрта охьа а даладайна, цигахьа ишколе воьду со. Цигахь ишкол йоккху аса, тӀаккха ишкол, дика ишкол йоккху аса, диъ бен, диъ доцуш. Бакъду, дешнехь кхин пхенаш хила а там бара. Цул тӀаьхьа, бакъдерг дийцичи, хьал хало дара, тишо зама яра тхуна еана, хӀунда аьлча 2006-чу шарахь со ишкол яьккхина ваьлчи, тӀаккха кхин баш даккхий даьхни доцуша, деша ваха аьтто боцуша хьал хӀоьттинера-кх. Воккха а ве со оцу халонах чекхваьлла. Оцу халонах чекхваьлла воцуш волу стагана хӀуманна мах ца хаьа. Массо а машина вахьдалина хилчи, цо хӀуманна ойла ма ца йо. ТӀаккха дас-нанаса оцу и шен доьзал оцу халонах чекхбалийташ ца хилчи, царна кога меттахӀотта хуур дац. ХӀинца карарчу хенахьа, ши-кхо шо дара аса тӀехь болх бо, доцентский звание яккхур яцара те бохуш, цхьа декъала хетам сайца 28-ча июнехь. И доцентский звание цара тӀе а чӀагӀйина, иштта цунах кхаъ хилла Ӏаш ву-кх со. Баш даккхоймаш ма дацара уьш, делахь цхьа жимма къахьоьгуш волчу стагана, бахьанаш лелош волчу стагана, ша шен куьйгаца а, кортаца а дина долу хӀума мехала хета-кх, цунах ду-кх вай иза. Зелим, шун доьзал боккха барий? Тхан доьзалехьа да-нана а, со жимах волу ши шо, соьл а жима цхьа ваша ву, тӀаккха йиша йоцуш ю тхан, елхьаре бакъахьа яра, йиша елхьаре бакъахьа яра, шорта вежарий балхьаре бакъахьа бара, делахь бац, ткъа иштта хӀун дийр ду, доцчун дан хӀума дац. Тхан ваша, тӀаккха хӀокху вай Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет яьккхина ву, спортивный факультет. Дуккха шерашкахьа физрук болх бира цо ишколехь. Цул тӀаьхьа хӀинца директор гӀоьнча болх беш ву иза. Оцу 42-й школехь вайн гӀалахь. Зелим, хӀинца ахь къамел дечу хенахь ладоьгӀуш Ӏа со. Ас хӀоразза а билгалдоккху, и хьан да-нана хӀинца сан нийсархой хир бу-кх, сан хенара хир бу. Ас хӀоразза а царна баркалла олу-кх, шуьга дешийтарна. ХӀинца шу берал дӀаяхана шераш, уьш Нохчийчохь и военный шиъ кампани хилла шераш ду уьш. ТӀаккха шу довдо лела дезара тхан, аса тӀам багардаха. ТӀаккха шуьга дешийта дезара, шуна юуш ерг, молуш ерг тхов кӀело латто езара. Мел атта дацара иза. Делахь мел доккха хӀума ду иза, Зелим, уггаре а коьртаниг, шу шаьш и хаарш, хаа лууш хиларна, деша лууш хиларна, аса хӀинца хӀоразза а билгалдоккху и, муьлхха сфера хьаэцчи а, цигахь вайн интеллигенци, къона хьо санна векалш бу-кх, Зелим. Дала дуккха а даха дойла шу. Шу ду вайн къоман кхане хиндерг шу ду. Цундела Дала аьтто бойла шун. Нохчийн доьзалан хьокъехь долу муьлхха а хӀума вайна мехала а, деза а ду аьлча, ас керла хӀума а эр дац-кх, Зелам. Вайн доьзалшкахь массо а хенахь хӀинца масаллина лаьтташ, хӀинца шун божаршна дай хилла, мехкаршна нано хилла, шайн масаллица лаьтташ. ХӀинца тахана делина и къонаш эр ду-кх вай, къаьсттина кегий нах. Уьш кхиорехь вай тидамера дӀадаьлларг хӀун ду аьлла хета хьуна? ХӀинца ас билгалдоккхур дара, къинхьегамехь кхиабора-кх вай кегийрхой. Тахана вай тӀе тидам бахийта безаш берг хьоьга хетча хӀун ду, Зелам? Ас сайн хьалхара хилла долчу дакъане хьахийра иза. Карарчу хенахь вай кегийрхоша къинхьегам бохуш долу хӀума юкъара дӀадаьлла. ХӀунда аьлча оцу къинхьегамо бен адам адам деш доций вайна хӀара пачхьалкх, хӀара дуьне, хӀара къаьмнаш кхолладеллачхьана дуьйна хьан хууш ду иза. Оцу стаг къахьегаро бен цунах адам деш дац аьлла. ТӀаккха вайна арахьа, чоьхьа дӀайоьдуш йолчу глобализмо эр ду-кх иза, технологический новшестваш, прогрессо боккха тӀеӀаткъам бина-кх вайна. Таханлерчу хьолехьа муьлххачу хене а дӀа телефон тоьхна, оьхьаз хабар дӀатоха йиш ю хьан. 20 шо хьалха стаг, масала, дехьа-сехьа юьртахь тезет даьллехь, кхин дика вон хиллехь, говрахь и стаг дӀа а, схьа а вахийта везаш хьал дара-кх. Хьелаш хийцаделла-кх вай шорта. Хьелаш хийцаделла, и хьелаш хийцадалар бахьана долуш къинхьегам юкъара жима дӀабаьлла. И къинхьегамца оцу адаман чу кхоьллина долу и къинхьегам, тӀаккха цуьнца бен кхиам боцуш болу иза, и вайца дӀадаьлла. Масала, карарчу хенахьа вай пачхьалкхехьа шорта, тӀаккха белхаш бо, тӀаккха белхий бу алий дӀабоьлху вай, тӀаккха шира белхий бу алий. ТӀаккха кхин цул совнаха цхьацца историца связанный белхаш лелабо вай, хӀунда аьлча оцу нахана, оцу тӀекхуьуш долчу чкъуьранна и хӀумаш довзийтархьама, вай кхин хьалха, вай пачхьалкхехь, вай къомаца доьзна долу и хӀумаш хилийтархьама, царна и марздалийтархьама. ХӀинца тхан дедас, со дукхахьолахь баккхийчаьрца кхиъна ву. Тхан дедас алар-кх, хьавел хьайнах, аьлла, са яа ваккхий. Валал догахь, цхьа хӀума дон, я цхьа богӀам хилийла, дечиг хилийла, хьаахкалли. ХӀара дел, и дел, важа дел. И дина ма ваьллехь, кхин хӀума карадора цунна дехьа. ХӀара дел, и дел, важа дел. И цо хӀунда леладайта дара те аьлла, тӀе тидам бахча тахана хиъна тхуна. Делахь адам паргӀат ду, адам мукъадолу, оцу мукъалло адамана коьрте шорта ца оьшуш ойланаш яхийта. Оцу ойланаша адама галдаккхарна кхерам бу аьлла, оцу тӀе шайн тидам бахийтар бахьана долуш, царна хаар бахьана долуша, цара трудоспособность олу-кх вай, къинхьегама адамехьа, тӀаккха вырабатывать йора-кх цара иза. И яр бахьана долуша адамах адам хилий дӀадоьдуш меттиг еана вайн. ХӀора стеган дахарехь жоьпалле хаттар ду кхоччуш дахаран некъ харжар. ХӀинца тахана шайн дахаран некъ харжа безаш вай кегийрхой бу-кх, селханлера арахецархой бу, уьш тахана абитуриенташ бу, цхьаболчарна шайн харжам бина хир бу цара, Зелам, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университете чу деллехь кехаташ, Россин пачхьалкхан ислам университете чу деллехь. Уьш кхана студенташ хир бу. Зелам, цаьрга хӀун аьлла вистхир вара хьо шайн дахаран некъ харжа безаш болу кегийрхошка? Ша санна волчу жима стаг хьа а веана, шайга деллаш, вай вежарий, вай йижарий, хӀара дахьара аша, и дахьара аша, хӀара диканиг ду шуна, хӀара вониг ду шуна аьлла дӀа а аьлчи, чӀогӀа, тӀаккха тӀеӀаткъам хуьлу цунах, тӀаккха пайде хуьлу иза. ХӀинца со я хьоьхуш волчу оцу вузашкахьа, шинахь-кханахь хьоьхуш ву со, тӀаккха оцу кегийрхошка даима а вай дуьйцуш дерг: хьама даьхкинера шу, шу Дала Ӏарш долуш цхьа жиммал дешахьара аша, бахьанаш леладахьара аша. Хьан веана волу студенто шарахь библиотеке чу а ца воьдуш, карточка завести а ца деш, цхьа киншка а ца оьшуш, цхьа жайнахьа а ца оьшуш, хан муха йоккхур ю аьлча, цецволу стаг. Йиш ма яц иштта яккха, ша доллу ма а телефон чохь хилархьама, тӀаккха яздинарг ма, оцу чохь верг мила ву ма ца хаьа вайна, меллаша шен библиотеке а веана, шен карточка завести а деана, хьенех, суна хӀара жайна хьалахьара ахь, хӀара жайна ас Ӏамор дара, хӀара доьшур дара, муьлха автор ву а хаьа хьуна, цо хӀун боху хаьа хьуна, уьш воцург библиотекехь хуьлуш вац. ТӀаккха иштта тӀетаьӀӀина цара жим-жим, жим-жим болх бичи, цунах цхьа шо, ши шо, кхо шо дӀадаьлчи, пайда хуьлу. Нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь аьлчи, проект кхоллало-кх цунах. И проект хилар бахьана долуш, Делан къинхетамца кхин дӀа цунна гӀуллакхаш дика дӀа а доьлху. Тахана вай кхайкхам бара-кх оцу кегийчу нахе, шаьш хьадогӀучу заман чохь хьовса а хьовсе, таллам бе, шаьш мича догӀу а, шайна хӀун леа а, баккхийчу наха цӀахь деца-ненаца, йиша-вешица цхьаннах дага ца волуш хуьлуш дан а дац. ХӀора стеган, тӀаккха шен цхьа духовный наставник олу-кх вай цунах, цхьа хьехамча хила везаш ву, син кхачалуш волу стаг хила везаш ву. Цундела олуш ду вайна иза. Хилийта шайн цхьа наставник али, и ца хилча йиш яц. ХӀора стаг цхьа стаге ладогӀа везаш ву. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу тахана со оцу шина университетехь нисвалар бахьана долуш. Цхьаъ а ас даиман а олу иза, светский агӀор Ибрагимов Мовсар ву сан хьехамча, тӀаккха дин агӀор со гал ца валийча, со нисвеш, со некъа воккхуш, Ӏадраим-Хьаьжа а ву сан али, аса хаза нехан санна Далла хастам бо. ХӀунда аьлча уьш ца нисбелла хиллехьара, соьх хӀун хир дара те? Хууш ма дац. Цундела дехар дара-кх вай, шайна хьехамча а лахе, и син кхачалуш волу шайна хьехамча а лахе, ницкъ кхочу барамехь хӀора дийнахь жим-жима къахьегахьара аша, Дала мукъалахь дӀанислур ду аьлла тешна дара-кх вай. Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду церан дахарехь, Дала аьтто бойла вайн кегийрхой шайн харжамехь. Мел халахеташ делахь, Зеламха, вай программе елла хан чекхъяла герга яхна, Дала мукъалахь вай тешаш ду-кх, хӀара дӀакхайкхийна долу нохчийн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана шо нохчийн халкъан историн шо ду аьлла, нохчийн къомана, нохчийн къоман историна беркате хир ду-кх. Дала мукъалахь. Баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза шуна а хуьлийла, Макка, Дала диканца бекхам бойла шуна. Аша кхайкхар бахьана долуш, аша передача дӀаяр бахьана долуш, тхуна а гӀуллакх ма хуьлу кхунах. Тхайгахь дацахь хӀара хаарш билгалдаха аьлча дахка тхо. Дала диканца бекхам бойла шуна, Дела реза хуьлийла шуна. Баркалла программехь дакъалацарна. Лараме телехьовсархой, ас шуна юха дагадоуьйту, тахана вай программехь дакъалоцуш вара историн Ӏилманийн кандидат, доцент, Россин ислам университетан ректор, гӀоьнча, къона похӀме Ӏилманча Сулумов Зеламха. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шун баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.